Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәылбзиақәа. Аԥсны аԥыза-министр Валери Бганба ихантәаҩрала иахьа имҩаԥысит аиҳабыра реилазаара аилатәара. Уаҟа ирзыӡырҩуеит аминистррақәа 2018 шықәсазтәи русуразы аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рнапхгаҩцәа раҳасабырбақәа. Иара убас егьырҭ азҵаарақәа ирылацәажәаны ақәҵарақәа рыдыркылеит. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Аиҳабыра зхәаԥшран иҟаз азҵаарақәа рышҟа ииасаанӡа, аԥыза-министр Валери Бганба ишьҭихит афымца лашара апроблема, уажәы ареспубликаҿы ҳхы иаҳархәо алашара ахьынтәаауа иазкны. Иацы, иацҩацы, иахьа ақырҭуа пресса аҿы хабалагьы анҵара иаҿуп, абри афымца иҳауа Урыстәылантә, дара иршәоит аԥара, ҳара акгьы ҳшәаӡом ҳәа. Џьансыхә Едуард-иԥа, суазҵаар сҭахын, заҟа ҳшәозеи, ианбаҳауаз? В 16-м году было принято решение на межправкомиссии о том, что 221 миллион запланированы по инвестиционной программе на 16-й год, значит, направляются на погашение задолженности по полученному перетоку. В 2017 году в соответствии с решением 15-го МПК, межправкомиссии, было принято решение: 550 миллионов рублей, запланированных на реализацию инвестиционной программы, направить на погашение задолженности по полученному перетоку. Анаҩс ииасит ирзарбаз азҵаарақәа рышҟа. 2018 шықәсазтәи русура аихшьаала ҟаиҵеит аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Џьансыхә Нанба. Иҳәеит русура шеиҿкааз, афинансқәа рныхшьа аилкааразы имҩаԥыргаз агәаҭарақәа рылҵшәа зеиԥшраз. Имӡеит ари ахырхарҭаҿы абиуџьет азы азакәан аилагара аҭыԥ шамаз. Иҳаҩсыз ашықәс азы ареспубликатә биуџьет ҩынтә аԥсахрақәа шалагалаз. Были изменены параметры доходной и расходных частей государственного бюджета на 18-й год, связанные с увеличением объема финансовой помощи Российской Федерации в целях социально-экономического развития Республики Абхазия на общую сумму 500 миллионов рублей и сокращением финансовой помощи Российской Федерации в целях осуществления бюджетных инвестиций в рамках реализации инвестпрограммы на 17-й, 19-й годы в сумме 420 миллионов рублей. Џьансыхә Нанба аиҳабыра иреилиркааит абылтәы инамцхәны ишнырхуа анапхгаҩцәа. Дара рмаҵзуратә уалԥшьақәа рынагӡара анаҩсгьы, аҳәынҭқарра абылтәала рхатә усқәа шынарыгӡо. Аминистр азҵаара ирҭеит сынтәа абиуџьет иаҵанакуа руалафахәқәа ирыцырҵо, ирыцрымҵо ҳәа. Уи аҭакс аминистр иҳәеит. Иазгәаҳҭеит ауалафахәы аизырҳара, аха ара исҳәар исҭаху, зегьы изеиԥшны руалафахәы ашьҭыхра акәӡам азҵаарас иҟоу. Шәара ижәдыруеит, ҳареи Урыстәылеи ҳабжьоуп, убри аҩыза аиқәшаҳаҭра иалкааны иҟоу акатегориақәа, абиуџьеттә категориақәа ҳәа иҟоу, убри, убарҭ роуп раԥхьаӡа иргыланы зыӡбахә ҳамоу, убырҭ ишахәҭоу еиԥш, нас, аиқәшаҳаҭра ишану еиԥш, убра ауалафахәы азҳарҳартә алшара ҳауеит. Ҳазегьы иаҳдыруеит дасу аус ахьаҳуа ауалафахәы даараӡа ишмаҷу. Аха арҭ азҵаарақәа зныкала, мышкала ҳара ҳҳәынҭқарра иаӡбартә иҟам. Ҳәарада, апрезидент, аԥыза-министргьы зныкымкәа-ҩынтәымкәа иахәаԥшхьеит, игәарҭахьеит, досу акомитетума, аминистерствоума руалафахәы шмаҷу. Аекономика министр Адгәыр Арӡынба инарҭбаан далацәажәеит иҳаҩсыз ашықәс азы русура шышьақәгылаз, 30 инарыцны азакәанқәа рпроектқәа аус шрыдырулаз, урҭ рахьтә акы, акциз иазкны Жәлар Реизара ақәҵара шаднакылаз. Иара убасгьы аусеицуразы аиқәшаҳаҭра шрыбжьарҵаз Аԥсни Шьамтәылатәи Ареспубликеи аекономикатә зҵаарақәа рыӡбаразы. Ашықәс иалагӡаны аекономика министрра изныкымкәа аусҭкылаҩцәа ацхыраара рзыҟанаҵахьан. Аԥсадгьыл ахь архынҳәразы аминистр Беслан Дбар иаҳасабырбаҿ иазгәеиҭеит аҟәшақәа шышьақәгылоу, дара напынҵақәас инарыгӡо, ҳџьынџьуаа Аԥсныҟа рырхынҳәразы усурақәас имҩаԥырго. Исҳәар сылшоит, аминистрра аҿы иаԥҵоу аҟәшақәа, урҭ иреиуоуп ҳџьынџьуаа ашәҟәы рҭагаларазы аҟәша, ҳџьынџьуаа аус рыдуларазы аҟәша, аиҿкааратә азинтә ҟәша, анхарҭатә ҟәша, асоциалтә адаптациатә ҟәша, насгьы аинформациеи ателекоммуникациақәеи рзы аҟәша. Иаԥҵоуп арепатриациа азы афонд. Аминистр иҳәеит Аԥсны атәылауаҩ шәҟәы зырҭаз ҳџьынџьуаа 430-ҩык рҭоурыхтә жәлақәа шдырхынҳәыз. Иазгәеиҭеит Ҭырқәтәыла аԥсуааи ачерқьесқәеи ркультуратә центрқәа 13 шеиҿкаау, иара убасгьы Шьамтәыла Адана ақалақь аҟны еиҿкаауп ас еиԥш иҟоу ацентр. Иаарласны Иорданиантәи 60 ҭаацәара, Ҭырқәтәылантәи 40 ҭаацәара Аԥсныҟа иаараны иҟоуп, дара ирзалхуп иахьынхаша аҭыԥқәа. Аиҳабыра реилатәараҿы русуразы убасгьы аҳасабырбақәа ҟарҵеит акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынхахьчареи рзы аминистр Ельвира Арсалиеи акурорттәқәеи атуризми рзы аминистр Автандил Гарцкиеи. Аиҳабыра алацәажәан ақәҵарақәа рыдыркылеит аминистрцәа реилазаара арезервтә фонд ахархәашьеи Аԥсны аҿар русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилаки Урыстәыла аҿар русқәа рзы афедералтә маҵзуреи аиқәышаҳаҭра рыбжьаҵаразы аицәажәарақәа рымҩаԥгаразы. Аилатәараҿы убасгьы иахцәажәан ақәҵарақәа рыдыркылеит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусзуҩцәа аԥара рызшәара азҵааразы. Аиҳабыра реилазаара аилатәараҿы ирылацәажәаны ирыӡбеит егьырҭ азҵаарақәагьы. Даур Инаԥшьба, Ҭенгиз Чқәан, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥыза-министр Валери Бганба адҵа аҟаҵара инапы аҵаҩит атәыла ақыҭанхамҩа ԥхасҭа ӷәӷәа азҭо амармалташьтәы анырҵәара иазкны аусмҩаԥгатәқәа реиҿкааразы. Ақыҭанхамҩа аминистрра анапы ианҵоуп ауааԥсыра еизырго аптәы адкыларазы аусутә гәыԥ аиҿкаара. Амармалташьтәы адкылареи уи ахшәаареи аусмҩаԥгатә иаҵанакуа ашәҟәқәа реиқәыршәара, ауааԥсыра аԥара рызшәара аус аиҿкаара анапы ианҵоуп аусутә гәыԥ. Атәыла араионқәа рнапхгаҩцәа ирыдҵоуп ауааԥсыра еизырго амармалташьтә птәы ахьрыдыркылаша аҭыԥқәа реиҿкаара. Насгьы ауааԥсыра ирыларҳәароуп еизганы иаларҵо аптәы ахә шахыршәаауа. Адҵа аҟаҵара инақәыршәаны, амармалташьтә птәы алазҵо кьылак азы 1000 мааҭ изшәахоит. Афинансқәа рминистрра абри аусмҩаԥгатә иазоунажьроуп 7 миллион мааҭ. 2019 шықәсазы ареспубликатә биуџьет аҿынтә ақыҭанхамҩаҿ иара иазоужьу аԥарақәа рахьтә. Раԥхьатәи аԥсуа газеҭ «Аԥсны» актәи аномер ҭыҵижьҭеи 100 шықәса аҵра инамаданы, Иван Папасқьыр ихьӡ зху амилаҭ библиотекаҿы иаатит ацәыргақәҵа. Уи иаҭааны ирбар рылшоит изҭаху зегьы. Ацәыргақәҵа аартра иалахәын ҳкорреспондентцәагьы. Шәахәаԥш Амра Зарандиаԥҳа излырхиаз анҵамҭа. Амилаҭтә библиотека аҟны еиҿкаау ацәыргақәҵа еиднакылеит акыр шықәса зхыҵуа агазеҭ «Аԥсны» аҭыжьымҭақәа, урҭ абиблиотека афонд аҿы иҵәаху роуп. Дара аамҭала 1939, 1944 шықәсқәа ирыҵаркуа роуп. Акәакь аҿы иқәгылоуп агазеҭ раԥхьатәи аредактор Дырмит Иасыф-иԥа Гәлиа инаиркны, иара инаҩс редакторцәас иамаз рфотосахьақәа, иара убас иаҿакуп аҭыжьымҭа иазку авидеоанҵамҭақәа. Иара агазеҭ номер цыԥхьаӡа ҿыхынҵа ҳасабла иубоит убри аҽны Аԥсны имҩаԥысуаз ахҭысқәа зегьы. Летопись ҳасабла даҟьа-даҟьала иаартуа, шықәсы-шықәсыла иаартуа, Аԥсны знысыз амҩа зегьы каххаа иубоит. Иара агазеҭ ахаҭабзиара, целлюлоза маҷны иахьамоу азыҳәан, иҿыппуа иҟало аҟынӡа абас инеит. Убригьы аиқәырхара ҳара иҳадоуп, аха дара ирбар ҳҭахуп. Ааԥхьара раҳҭоит изҭаху зегьы-зегьы. Иван Папасқьыр ихьӡ зху амилаҭтә библиотека аиҳабы Борис Ҷолариа ацәыргақәҵа иаҭааз ашкол хәыҷқәа ирзеиҭеиҳәеит агазеҭ «Аԥсны» аҭоурых, уи ацәырҵра ҳмилаҭ рызҵакыс иамаз. Ацәыргақәҵа иаҭааз Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аҟәатәи аԥшьбатәи ашкол аҵаҩцәа ирҳәеит уи дара аинтерес шрызцәырнагаз. Амилаҭ библиотека ҳахьаҭааз иаҳзеиҭарҳәеит акыр аинтерес зҵаз ажәабжьқәа. Иаҳбеит агазеҭ «Аԥсны» ажәытәтәи аҭыжьымҭақәа. Ҳәарада, ари ҳахьаҭааз иаҳбеит, иаҳаҳаит акыр иаҳзымдыруаз. Сынтәа «Аԥсны» агазеҭ 100 шықәса ахыҵит. Убри инамаданы ҳара ҳаҭааит амилаҭ библиотека, уи еиҿкаау ацәыргақәҵахь. Изныкымкәа ҳарҵаҩцәа иаҳзеиҭарҳәахьеит ари аҭоурых, аха блала иубо даҽа цәаныррак иузааныжьуеит. Даара иаҳгәаԥхеит амилаҭтә библиотека аиҳабы иаҳзеиҭаиҳәаз, насгьы сара иахьа ҿыцны исаҳаз, мамзаргьы даараӡа исгәаԥхаз абри хәыҷык зыла иамбо ауаа рзыҳәан иҭыжьу ашәҟәқәа. Ашкол хәыҷқәа ирыман алшара амилаҭтә библиотека еиуеиԥшым аҟәшақәа рҭаанырбарагьы. Абиблиотека аусзуҩцәа аҵаҩцәа ирзеиҭарҳәон уаҟа шықәсы рацәала еизго ашәҟәқәа рҭоурых. Сынтәатәи ашықәс азыҳәан иҭыҵхьоу агазеҭ «Аԥсны» абыржәы абра искуп. Ҵакыс иамоу, иарбан статиазаалак изҩыз, хыс иамоу, абарҭ зегьы електронтә каталог иҭагаланы иҟаҳҵоит. Ацәыргақәҵа мызкы иалагӡан иаҭаар рылшоит ҳтәыла араионқәа зегь рҟынтәи ашкол хәыҷқәа реиԥш агәаҳәара змоу зегьы. Амра Зарандиаԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Абызшәатә политиказы аҳәынҭқарратә еилакы ахатәы бызшәа арҿиаразы имҩаԥнаго аусқәа маҷым. Лассы-лассы еиҿнакаауеит еиуеиԥшым апроектқәа. Убарҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп ицәажәо алфавит захьӡу апроектгьы. Уи аус адулара шымҩаԥысуа атәы еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист, атеатртә режиссиор, актиор Џьамбул Жорданиа истудиа ҳҭыхратә гәыԥ аҭааит аусура аилашымҭаз. Маҷк сыгуп ахәыҷқәа рзы снапы злаку апроект ахыркәшараз, иҳәоит арежиссиор. Ицәажәо алфавит, абас ахьӡуп иаарласны иҭыҵраны иҟоу анбанқәа зҵоу ахәыҷқәа рзы арҵагатә видеонҵамҭақәа рсериа. Ари аидеиа сызцәырҵижьҭеи акрааҵуеит, еиҭеиҳәоит Жорданиа, аха уажәраанӡа алагара сзыгәаӷьуамызт. Избанзар, ас еиԥш иҟоу апроект аиҿкаара даара иуадаҩуп. Аха абызшәатә политиказы аҳәынҭқарратә еилакы иҟанаҵаз ацхыраара иабзоураны иалыршахеит апроект ицәажәо алфавит аԥсы ахаҵара. Абри апроект сара сгәы иҭаижьҭеи 2 шықәса ҵуеит, аха аҟаҵара агәаӷьра сымамызт. Избанзар, анбанқәа рырцәажәара авидео ҳасабла ахәыҷқәа ирымазар цхыраагӡас, сааигәа иҟоу ахәыҷқәа, сҩызцәа рхәыҷқәа ишырзымхо збоит. Абызшәатә политиказы аилакы исыдыргалеит амультфильмқәа реиҭагара. Амультфильмқәа реиҭагара сара нас акык-ҩбак ҟасҵахьан, аха абас салашыҩкны иҟасҵап ҳәа маҷкгьы сацәшәон. Аха ианаҟала исықәҿиазшәа рбан, сыгәра ргеит, нас даҽазныкгьы еиҭа адҵа сырҭан, даҽа 10 мультфильмк еиҭазган. Уара угәы иҭои, уаҳа мультфильмқәа иҟаҳҵарыма, акы уҭахума, егьи ҳәа анырҳәа, абри аҩыза апроект сгәы иҭоуп, абри еицәажәо алфавит аҟаҵара. Нас иааркьаҿны сгәы иҭақәаз зегьы ирзеиҭасҳәеит. Иақәшаҳаҭхеит, ус сгәы иаанагеит, егьыргәаԥхеит ҳәа. Апроект автор иажәақәа рыла, алфавит арцәажәаразы аамҭагьы маҷымкәа иаҭаххеит. Иарбанзаалак ахәыҷқәа ирызку аус, хымԥада, иаҭахуп арҿиаратә знеишьа, еиҳарак ахәыҷқәа аинформациа гәныркылара анакәу. Убри аҟнытә ахәыҷқәа алфавит дырҵаразы хәмарралеи шәаҳәарылеи азнеишьа азалхын. Анбанцыԥхьаӡа 3 минуҭк, 5 минуҭк рҟынӡа иалацәажәо ажәеинраалақәа ҳәо, нас убри анбан злоу ашәагьы аҵыхәтәан иацҵаны. Ара авидеогьы ҟаҵатәхеит, амонтажгьы ҟаҵатәхеит, ауаагьы адыԥхьалатәхеит. Апроект ицәажәо алфавит аиҿкаараҿы Џьамбул Жорданиа ацхыраара ирҭеит арҵаҩы, аоператор, иадыԥхьалан 23-ҩык ахәыҷқәа. Актиорцәа ракәзар, иара Џьамбул ихаҭагьы дналаҵаны, ари апроект азы хықәкыла иӡахыз акьанџьақәа дырцәажәоит. Ари шәаԥхьа иқәу закәызеи? Ариу? Ари шәҟәуп. Анбаноуп. Анбан, анбан уаазырҩы, иуаазыхьит аӡәырҩы, аха уқәыԥшшәа ушлаӡам, уқәра шнеихьоугьы иуажәӡам. Аԥсуа бызшәеи алитературеи рырҵаҩы Замира Амқәаб-ԥҳа илҳәеит, ас еиԥш иҟоу апроект анлыдыргала, иаразнак дшақәшаҳаҭхаз. Ахәыҷқәа рхатәы бызшәа дырҵара аус аҟны ицхыраагӡа дуны ишылбо. Лара лыҩнаҟны еиҿылкааит астудиа маҷ. Араҟагьы имҩаԥысуан аҭыхрақәа. Ахәыҷқәагьы аҭыхрақәа рыҽрылархәра даара гәахәарала ирыдыркылеит. Ахәыҷқәа ажәеинраала аԥхьара уи акуп, аха ажәеинраала ииашаны аԥхьара уи даараӡа акраҵанакуеит. Иара ахәыҷқәа рхаҭагьы, иара са схаҭагьы еилыскааз даараӡа ирацәоуп. Ахәыҷқәа аинтерес ркит ажәеинраала аԥхьара. Ҳара ажәеинраалақәа ҳҳәон, ҳрыԥхьон ажәеинраалақәа. Ҳара ажәақәа анаҳзымҳәалак, ҳара ҿыц иаҳдырҳәон, ус ԥшьынтә, хәынтә иҟан. Ҳара ирацәаны ахәыҷқәа ҳаан. Ҳара ҳҩызцәа ҳарзыԥшын ҵаҟа, ҳара ҳахәмаруан ҵаҟа, нас шәааи анырҳәалак ҳааиуан, ажәеинраалақәа еиҭаҳҳәон. Иаарласны апроект ицәажәо алфавит аус адулара ахыркәшарахь инеиуеит. Уи ахәыҷбаҳчақәа, аиҵбыратә классқәа рҵаҩцәа, алфавит аҵара иалаго зегьы рзы ицхыраагӡа дуны иҟалоит. Абызшәатә политиказы аҳәынҭқарратә еилак аҟны иара убас аус рыдырулоит аԥсуа бызшәа рҵара иазку апроектқәа жәпакы. Нала Қаиԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы жәларбжьаратәи аицлабрақәа рҟны ақәҿиара бзиақәа аадырԥшуеит зхы иақәиҭу аиқәԥара знапы алаку аԥсуа спортсменцәа. Иазгәаҭатәуп ари аспорт хкы аҟны ишырацәоу еиҵагылоу аҿаргьы. Урҭ ҳазҭалаз ашықәс азы раԥхьатәи аицлабрақәа мҩаԥыргеит Гәдоуҭа ақалақь аҟны. Еиҭарҳәоит ҳкорреспондентцәа. Асовет аамҭазы еиҳа ииашаны иуҳәозар, 1976 шықәса ихацыркыз аибашьҩы гәымшәа, Џьынџьтәылатә еибашьра афырхаҵа Хынтра Гәымхонџьиа игәалашәара иазкыз аицлабра СССР ахьынӡанаӡааӡоз еицырдыруа турнирны иҟан. Уи рхы аладырхәуан Асовет Еидгыла ареспубликақәа шамахамзар зегьы рхаҭарнакцәа. Иҟан 301 инареиҳаны аҿар Гәдоуҭаҟа инаауаз. Ҳәарада, усҟантәи амҽхак иахьазы ари атурнир иамам, аха иазгәаҭатәуп шықәсқәак раԥхьа ҩаԥхьа зымҩаԥгара иалагаз ари аицлабра рхы шаладырхәуа Аԥсны араионқәа зегьы рхаҭарнакцәа. Сынтәа еицлабуан иаҳа зықәра маҷыз. Атурнир аиҭашьақәыргылара зыхәҭа ду алоу Гәдоуҭатәи аспортхеилак аиҳабы Џьарназ Бениа игәаанагарала, ас еиԥш иҟоу аицлабрақәа иалдыршоит иреиӷьу ахәыҷқәа ралԥшаара. Ари атурнир аналагоз раԥхьатәи ашықәс азы уи далахәын СССР аспорт азҟаза Леонид Боџьгәа. Атурнир иалахәын Асовет мчра ареспубликақәа зегьы. Атурнир даара ахыԥхьаӡара рацәан, аҷкәынцәа иалахәыз 300-ҩык ирзынаԥшуа аҿынӡа. Усҟантәи аамҭазын Аԥсны имҩаԥаргон Гәдоуҭатәи атурнир, Аҟәатәи атурнир Гагала. Убри атурнир аҿы аԥхьатәи аиааира згеит, 52 килограмм аҿы, зкапануз аҿы, исгәалашәоит, Миша Хагба, убри иҟынтә аграмота зырҭаз исгәалашәоит. 1982 шықәсазы Европа иачемпионхаз жәларбжьаратәи акласс змоу аспорт азҟаза Рашь Хәытаба игәаанагарала, ари атурнир усҟантәи аамҭазы иалнаршаз даара ирацәоуп аԥсуа спортсменцәа жәларбжьаратәи аицлабрақәа рахь рнеиразы. Иара игәаанагаралагь, аҿар рзы ас еиԥш иҟоу аицлабрақәа ареспубликаҿы лассы-лассы имҩаԥгалатәуп. Гәахәарала иазгәаҭатәуп Аԥсны аҳҭнықалақьи араион центрқәа рҟнытә адагьы араҟа иахьықәгылоз Гәдоуҭа араион ақыҭақәа Аацы, Ҟәланырхәа, Хаԥсҭа, Џьырхәа рҟны еиҿкаау аспорт секциақәа рааӡамҭацәа. Урҭ рахьтә имаҷҩым аԥхьахә ҭыԥқәа аанызкылаз. Урҭ иранашьан рспорт биографиаҿ раԥхьатәи аҳамҭақәа. Агәрагара ыҟоуп урҭ ԥхьаҟа ишрыцло. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аинтеллектуалтә хәмарра «Аиқбок» аӡынтәи ахԥатәи атурнир ахатә хәмарра аспорт версиа мҩаԥысит Константин Ковач ихьӡ зху актәи аҟазаратә школ аҿы. Уи иалахәын 27-ҩык адырраҩцәа. Атурнир аԥшьнагеит аинтеллектуалтә ҟазаратә клуб «Дюна». Аклуб ацхыраара анаҭеит ақәыԥшцәа Аҟәатәи рыҩны. Ахәмаррақәа ирылахәын астудентцәеи ашкол хәыҷқәеи. Ахатә хәмарра захьӡу аицлабра аԥҟаррақәа рыла еиуеиԥшым ахәшьарақәа ззықәдыргылоз азҵаарақәа рҭакқәа ҟаҵатәын. Адунеи зегьтәи алитература, акультура, аекономика, адинхаҵара уҳәа хырхарҭала еиуеиԥшымыз тематикала ишьақәгылан азҵаарақәа. Аҵыхәтәантәи еиҳа аҭакқәа ҟазҵаз афинал ахь ицәырҵит. Иалкаахеит хҭыԥк. Актәи аҭыԥ ааникылеит Аслан Занҭариа. Иара уаанӡатәи аицлабрақәа рҿгьы аԥхьахәтә ҭыԥ ааникылахьан. Владимир Миронов аҩбатәи аҭыԥ ианашьахеит, ахԥатәи Ҭемыр Занҭариа. Урҭ зегьы аҳамҭақәа рыҭан. Азҵаарақәа ҳхаҭа иҳаҩуеит, иҳаԥшаауеит еиҳараӡак аинтерес змоу атемақәа. Рхы аладырхәырц рылшоит аҿар зегьы. Аинтернетла иаҳзаарышьҭуеит азаиавкақәа, уи ҳара иаҳрыхәаԥшуеит, нас рыхьӡ-рыжәла анаҳҵоит, ишьақәҳаргылоит атурниртә таблица. Ҭыжьымҭа хыркәшамҭаз шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа ақәыршҩы леиуеит, иналак-аалакны қәаба асабахьы ииасуеит. Уахынла 0-5, ҽынла 3-8 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 10 градуск. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.